Bamwe omu babingirwe omu matema ago boorekire oku baarugire aha mirimo yaabo endiijo ei baabaire nibakora bwanyima y'okuremwa kubataahiza bakiirukangirira omu bisharara ngu bakaahwerwaho niho beeteereire enduuru owa Purezidenti okubahwera. Ninkora takisi omuri Ishaka Mitooma Kitagata Rukungiri. Takisi ku hataahiremu korona takisi yaaremeera naagireka naaza omu kuhinga. Ku naaza omu kuhinga naaza n'omu banka naaryamu looni omu Pride n'omu Finance Trust naaziteeka omu kuhinga. Kwonka hati nkugambira nindeeba ba NEMA baatutamu omu bisharara baatandika kuturumba kutubingamu. Nk'okureeba aha oreeba abantu babaire bahakozire kubi munonga basimbire za kabegye bagutahirira babyara entonga kandi bateeramu n'enfuregye ekitakwikirizibwa. Mbwenu eriizooba ekyakitureetsire twija twabaasa kwigaza enfuregye ei babaire bataire. Abandi nibeekwatsa okuburaho kuhinga. Omushaija wangye taine eki arikumpereza kandi nyine abaana mukaaga. Hati abaana mukaaga niinye ndikubaheera school fees. Eishomero barikingire. Hati obu barikingire nandya omu kisharara ndiyo nimpinga oburo baatabika omu kuregye. Hati nkore ki abaana mbate? Naanye tinyine kibanja ndi omu kaporoti nyine abaana munaana nibashoma hati tihaine orikubahindura. Mbwenu nitwebuuza tutoore nkahi? Mukama Ruhanga we tatureeba nk'abantu be? We Purezidenti Museveni ka niwe arikugira ngu tuhinge twiiye twebaiseho, hoona nawe tareeba enshonga yaitu egyo omu mazima naitwe tukareeba oku turashomesa abaana baitu. Aba bakuza kutaba emufuregye bagyenzire na pooriisi erikujunaanwa aha by'obuhangwa bw'ensi niho baraburiire abarikuhinga omu bisharara boona okubirugamu. Ebisharara n'omwanya gwa gavumenti. N'ogwangye, n'ogwawe ow'okugutaahirira, kwonka twena tushemereire kuba nitukora ekintu kimwe tukareeba ngu twakuuma omwanya ogwe titwabaasa kugutaahirira kandi tukaguhwa. Omu kutaba emufuregye, abamwe bashangirwe barikushekyera oburo, abandi bakwire ebisharara baakoramu za faamu kandi abandi bakahingamu entonga, kabegi, enyaanya n'ebindi kandi ebi bakama baabyo bahairwe ameezi ashatu gonka okuba baabyihiremu n'obutagaruramu ebindi. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi omuri Bushenyi.